kenapa aku digendong kayak gini? Badan aku nggak gendut kok. Aku udah diet. Mungkin agak beratan dikit kali ya. Maaf ya, aku udah usaha buat nggak makan malam. Mungkin ini bukan berat lemak aku, tapi berat tulang aku. Walaupun aku berat, aku tetap imut dan mempesona kan? Makasih ya sudah sayang sama aku. Aku juga sayang sama kamu.